Bobohai Samung Khlai Manibai nang Kaitorni Kaham honi romjaknai. Obohai mungsasuk samung to de tong je nang a samung Khlai ke hangke Kaitorni Kaham honi romjaknai. Gawang borok bai thangni fan bai ke Kaitorni Mokolo Kaham mangnani bagui kafralai chaitok lai tong layo. Bat saimandi jasuk pana kafradi jasuk pana nang Khlai na naidi jasuk pana nang niyom kanon nei palai di mani di abo bai nang Kaitorni Mokolo Kaham mangai manja. Kaham Kaitor already Jisu Kristo ni bisingti Kaham Khlai kya. A Kaham Khlai mano poito Khlai bekha bai ke jefro nang gosinai I ani Kaitor ani babo Kaham Jisu Kristo ti already ano Kaham se Khlai kya. Abono nang jefro bekha bai ke gosui nanai afro nang Kaitorni Mokolo Kaham mangai mannai. Aboni bagino Jisu Kristo tije kaisa samung kaham khlaijak mani am bebakno nini ani bagise Jisu bigram khaimani nini ani bagai bahan sakak mani nini ani bagai thei kosok mani nini ani bagai cross saka thimani nini ani bagai salthamniya gulo kaplai ke thangeba samani nini ani bagai aje samung kaham mani je samung kaham khlaijak mani Jisu Kristo kok khnawi je khlaimani abai nini kaham mangkha tawan sugde je nang tabo kafra mani bai mam mungsasa khlai mani bai na kaham mangan no nang already kaham khlaijak se nang already kathar khlaijak se so already asa kaham kathar hamsa jakba tamni bagi nang asa kafrai tongba kafra janai mungsa pon kre bakhabai poito khlai I ani Kaitor na kaham khlai ka ne goshui kaplai ke a kaplaya basoi kaplaya prishanani se hallelujah so ta kafra di nini kafra mani bai mungsangnani kre Jisu already kafra ka already khlai langkha a khlai mani bai nini ani kaham mangkha amen.